Papa, il faut qu'on parle. Je n'en peux plus de faire semblant, de sourire devant les gens alors que chaque jour je m'effondre un peu plus. Je ne vis plus, je survis, et ce n'est pas ça la vie que je veux mener. Tu viens encore me parler de cette fille. Maya, tu es mariée maintenant, Malik. Tu dois tourner la page et avancer. Les sentiments, ça passe, mais le devoir, lui, reste. Tu as une femme, une maison, un nom à préserver. Ce mariage, ce n'est pas une vie, c'est une punition. Je me lève chaque matin avec un vide que rien ne comble. Et c'est toi, papa, qui m'as mis dans cette cage dorée. Tu m'as pris ce que j'avais de plus précieux, ma liberté d'aimer. Ne me rends pas responsable de tes erreurs. Tu savais depuis longtemps que Nafi était choisie pour toi. C'est notre culture, notre tradition. Tu devais respecter ta parole, comme je l'ai fait avant toi. Justement, je ne veux pas vivre une vie écrite par d'autres. J'ai aimé Maya et je n'ai jamais menti sur ça. Elle m'a montré un monde où je pouvais être vrai. Avec elle, j'étais un homme complet, pas une pièce dans un décor imposé. Tu sais ce que ton mariage représente. C'est plus qu'une histoire de cœur. C'est une alliance, une promesse entre deux familles. Tu crois que tu peux tout balayer pour une histoire qui n'a pas duré 2 ans. Ce n'était pas une simple histoire. Maya était mon équilibre, pas une passade. Elle me comprenait dans mes silences, elle devinait mes peurs, elle m'a appris à rêver plus haut que ce que j'avais imaginé. Elle m'a libéré de mes chaînes. Le mariage, Malik, ce n'est pas seulement l'amour. C'est un engagement, une responsabilité. On ne se marie pas pour soi seul, mais pour la famille, pour l'honneur. Tu dois apprendre à tenir tes promesses, même quand c'est dur. Non, papa, tu veux que je sois un homme d'honneur, mais ce que tu m'as appris, c'est à être lâche. J'ai fui l'amour, j'ai trahi celle que j'aimais, tout ça par peur de te décevoir. Et maintenant je me déçois chaque jour un peu plus. Je voulais te protéger, t'éviter les déceptions, les désillusions. Je ne voulais pas que tu souffres comme moi j'ai souffert. Mais peut-être que j'ai été trop rigide. Peut-être que mon jeu est vieux, trop vieux pour vos rêves d'aujourd'hui. Je ne t'en veux pas de m'avoir aimé à ta manière, mais moi je ne suis pas toi. Je ne peux pas aimer par devoir. Je ne peux pas partager mes jours avec quelqu'un qui n'est pas dans mon cœur. Ce serait mentir à tout le monde, surtout à moi-même. Et Nafi, elle ne compte pas. Tu crois qu'elle ne souffre pas, elle non plus. Tu crois que ton malheur t'autorise à la négliger. Elle t'aime, Malik. Elle ne t'a jamais tourné le dos. Nafi est une bonne personne, mais elle mérite mieux qu'un homme absent. Mieux qu'un mari qui pense à une autre quand elle parle. Ce n'est pas juste pour elle, ni pour moi. On s'enlise tous les deux dans un mensonge poli. Tu veux faire quoi, alors? Tout laisser, briser un mariage, déshonorer notre nom, parce qu'un amour de jeunesse t'obsède encore. Tu réalises les conséquences d'un tel choix. Je veux juste retrouver ma paix, ma vérité. Je veux cesser de vivre à genoux devant des attentes qui ne sont pas les miennes. Maya est loin, mais mon cœur ne l'a jamais quittée. Et tant qu'elle sera absente, je ne serai jamais complet. Alors va chercher ta vérité, mais sache que les choix qu'on fait ont un prix. Tu devras l'assumer jusqu'au bout. Ne reviens pas pleurer quand la réalité te rattrapera. Je ne demande pas ton accord, juste que tu comprennes que je ne veux plus souffrir dans le silence. J'ai aimé Maya, je l'aime encore, et je crois que je l'aimerai toujours. C'est tout ce que je sais. Tu es mon fils, et même si je ne comprends pas tout, je préfère que tu sois vrai que muet. Va, mais ne brise personne sur ton chemin. Ni Nafi, ni toi, ni elle. Je ne veux plus briser personne, papa. Mais je refuse aussi de continuer à me briser moi-même. Il est temps que je vive, vraiment. Même si c'est loin de tout ce que tu avais rêvé pour moi. Quelques jours après. Je dois t'avouer un truc, Maya. Je me suis surpris à attendre nos déjeuners tous les jours comme un gosse qui attend le marchand de glace. C'est devenu le petit rayon de soleil de mes journées trop grises. T'as ce truc qui rend l'ordinaire un peu moins banal. C'est mignon Alex, vraiment. Mais je suis un peu rouillé côté relation, mon cœur ressemble à une boîte de souvenirs mal triés. Je n'ai pas trop la tête à ça en ce moment. Je réapprends à respirer à mon rythme, tu vois. Je comprends, je te promets. Et je ne suis pas là pour te presser, ni pour forcer quoi que ce soit. Juste, si un jour tu veux parler, marcher, ou même juste te taire à deux, je suis là. Sans attente, sans plan.
Merci Alex. Tu as cette douceur, cette manière d'être présent sans étouffer. Ça fait du bien. Je crois que j'avais oublié ce que c'était, être regardé sans pression, sans jugement, sans obligation de sourire à tout prix. Tu as les yeux tristes, Maya. Mais ton sourire est lumineux, comme s'il résistait à tout. Tu me plais, c'est vrai. Mais je vois bien que tu reviens de loin. Je veux seulement être là, comme un appui tranquille, pas un tournant. Je ne vais pas te mentir. J'ai encore des choses à ranger dans ma tête, des silences qui pèsent plus que des cris. Mais tu es là, sans faire de bruit, et ça compte beaucoup pour moi. Plus que tu ne peux l'imaginer. Pas besoin de faire semblant avec moi. Si t'as encore de la peine, pleure. Si t'as besoin de rire, alors ris. Moi je suis juste là pour t'accompagner, pour faire un bout de chemin à tes côtés, sans t'imposer une destination. Tu sais, j'ai fui mon passé. J'ai fui Malik, j'ai fui tout ce qui me rappelait ce que j'avais perdu. Et maintenant je me demande si aimer à nouveau, ce n'est pas trahir. Comme si je trahissais une douleur à peine cicatrisée. Je ne crois pas que ce soit de la trahison. Aimer à nouveau, c'est surtout se redonner une chance. Pas pour oublier l'autre, mais pour se retrouver soi. Et puis, personne ne mérite que tu t'interdises d'être heureuse. Ce n'est pas facile, Alex. Je suis devenue méfiante, parfois même froide sans le vouloir. J'ai peur de m'attacher, peur que le vent tourne encore. Mais avec toi, je sens que le sol ne bouge pas sous mes pieds. Et c'est déjà énorme. Tu veux savoir un secret? Si tu acceptes de me revoir ce week-end, je t'emmène découvrir un resto sénégalais planqué dans un coin de Brixton. Tu verras, c'est magique. Le genre d'endroit où la nostalgie devient douce. D'accord, mais à une condition, tu me promets qu'on ne parlera ni d'amour, ni de passé, ni de futur. On parlera uniquement de ce qu'il y a dans nos assiettes. De saveurs, d'épices, de plats qui réchauffent le cœur sans poser de questions. Marché conclu, mais je te préviens, la cuisine est tellement bonne que tu risques de tomber amoureuse du cuisinier. Ou de son mafé. Je passe te prendre samedi à 19h, et promis, pas de fleurs, pas de discours, juste un bon moment. Juste ton sourire suffira, et peut-être un petit yassa, si le destin est vraiment sympa. Ça fait longtemps que je n'ai pas eu envie de sortir sans que ce soit une fuite. Merci pour ça, Alex. Merci à toi de me laisser une petite place dans ton présent. Je ne sais pas ce que ça deviendra, mais parfois juste être là, au bon moment, ça suffit. On verra pour le reste quand ton cœur sera prêt. Je ne promets rien, mais ce samedi, je te promets de venir entière, sans masque, sans faux semblant. Même si je n'ai pas grand-chose à offrir, je veux être vrai. Et ça commence maintenant. Alors samedi, on mange, on parle si on en a envie, on se tait si c'est mieux. Ce ne sera peut-être pas un premier rendez-vous classique, mais ce sera le nôtre. Et pour moi, c'est déjà précieux. Ça me va, je suis fatiguée des grands débuts et des promesses enflammées. J'ai envie de simplicité, d'humanité, de quelque chose qui ne m'oblige pas à guérir pour exister. Et toi, tu représentes un peu de ça. Alors on commence par ça. Un plat chaud, un sourire, et aucune obligation. Juste deux âmes en convalescence, qui se laissent un peu de lumière. Tu rentres encore tard. À croire que tu fais exprès. Comme si tu espérais me trouver endormie pour ne pas avoir à me parler, pour ne pas affronter ce qu'on est devenu. Mais moi je dors plus depuis des semaines, Malik. Je t'attends et je m'éteins un peu plus chaque soir. Je rentre tard parce qu'ici tout me pèse. Le silence, les regards, cette routine figée qui sonne faux. On fait semblant, Nafi. On s'observe sans se voir, on partage un toit sans partager une vie. On joue à quoi exactement? J'ai cru qu'en te gardant, je te gagnerais. Qu'en t'arrachant à elle, je pourrais faire de toi un homme heureux. Mais je me rends compte que je t'ai peut-être arraché à toi-même. À celui que tu étais quand tu souriais vraiment. J'ai fait ce mariage pour la paix, pour l'honneur, pour répondre aux attentes. Mais sûrement pas pour moi, ni pour toi. Et je te jure que je m'en veux. Mais je ne peux pas t'aimer sur commande. Je ne peux pas jouer un rôle toute ma vie. Tu m'as promis des choses, Malik. Une vie, une famille, du respect. Tu ne peux pas me punir maintenant parce que tu as peur de les affronter. J'ai accepté des compromis, mais pas d'être un choix par défaut. Chaque fois que je ferme les yeux, c'est Maya que je vois. Son rire, ses silences, sa façon de me comprendre sans que je parle. Et c'est injuste, pour toi, parce que tu ne mérites pas cette absence. Pour moi, parce que je vis dans le regret. Je suis ta femme, Malik.
pas un meuble qu'on contourne. Tu m'ignores, tu joues un rôle en public et tu deviens une ombre dès qu'on ferme la porte. Je vis avec toi mais je dors seul, je mange seul, je pleure seul. Parce que ce n'est pas une maison ici. C'est une prison, une cellule dorée bâtie sur des dettes familiales, des traditions qu'on m'a imposées. Et je ne sais plus respirer entre ces murs. Je suffoque, Nafi. Tu crois que je suis heureux. Tu crois que je ne vois pas ton regard vide. Moi, je t'ai aimé pour de vrai. Mais j'ai épousé un fantôme. Un homme dont le cœur bat ailleurs. Et je me suis menti en pensant qu'avec le temps, ça passerait. Je suis désolé, Nafi. Vraiment, tu ne mérites pas ce vide, cette absence affective, cette attente sans fin. Mais je suis incapable de t'aimer comme tu veux, comme tu le mérites. Mon cœur est resté ailleurs, malgré moi. Dis-le alors. Arrête de tourner autour. Dis-moi que c'est elle. Dis-moi que tu penses encore à Maya. Que même mariée à moi, tu vis dans ses souvenirs, dans ses mots, dans ses bras imaginaires. Oui, c'est Maya, c'est toujours elle, même si elle ne veut plus de moi, même si je l'ai perdue. C'est elle, elle hante mes silences, elle habite mes regrets, elle est la seule vérité dans tout ce mensonge. Alors ne me fais plus perdre mon temps. Je veux qu'on se sépare, qu'on se libère. Tu m'as fait croire à un rêve mais je refuse de finir en victime. Je mérite mieux que tes miettes, Malik. Je veux redevenir entière. Tu as raison, je ne peux pas continuer à te blesser, à te priver d'une vie vraie. Je vais partir, on va arrêter cette mascarade. Tu mérites un amour total, un regard sincère. Et moi, j'ai des comptes à régler avec mon passé. Je t'ai attendu, j'ai espéré. Mais aujourd'hui, je n'attends plus rien. Je reprends ma dignité, je me relève. Ce mariage n'était pas une union, c'était une fuite. Et moi, je refuse de fuir ma vérité plus longtemps. Merci de ton courage, Nafi. Je n'ai pas su être l'homme qu'il te fallait, mais tu mérites la paix, la joie, la lumière. Je ne te retiendrai pas. Tu es libre, et moi aussi, même si c'est avec le cœur brisé. Alors c'est fini, sans cris, sans haine. Juste deux êtres qui se libèrent de l'illusion. J'espère que tu trouveras ce que tu cherches. Et moi aussi, quelque part. Adieu, Malik. Adieu, Nafi. Que la vie te soit douce. Que ton cœur guérisse. Et que cette page qu'on tourne aujourd'hui soit le début de quelque chose de vrai, enfin.